بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من النار. Meus queridos irmãos, meus queridos papás, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam deu novidade para aquelas pessoas que ficam na mesquita para ouvir a palavra de Allah Jalla wa Ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وأكبر من ذلك وذكرهم الله في من عنده. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu Akbar, neste hadith dá novidade para as pessoas que sentam na mesquita para ouvir a palavra de Allah, para ler o livro de Allah, para se recordar entre eles. Illa nazalat alayhim as-sakina, a tranquilidade vai descer nos seus corações. Wa ghashatuhum ar-rahma, Allah Jalla wa Ala vai meter a sua misericórdia nesses que estão na mesquita a ouvir a palavra de Allah. Wa haffatuhum al-malaika, os malaika vão meter as suas asas naqueles que sentam no majlis al-dhikr para se recordar de Allah Jalla wa Ala. Wa akbar min dhalika kullihi ou kulliha wa dhakarahum Allah fi man indahu. Allah Jalla wa Ala vai recordar todos aqueles que sentaram neste majlis. O fulano estava a sentar para ouvir a minha palavra. Allahu Akbar. Ni'ma kubra wa rabbil Ka'ba. Sallallahu Jalla wa Ala naj'alana minhum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no outro hadith, disse: إذا مررتم برياض الجنة فارتحوا. Allahu Akbar. Se passarem no jardim do paraíso, sentem lá. Disseram: Ya Rasulallah, وما رياض الجنة? E qual é que é o paraíso do Jannah? Qual é que é o jardim do paraíso? Disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam: مجالس الذكر. Os majlis que se sentam para se recordar de Allah Jalla wa Ala. Allahu Akbar. سمى النبي صلى الله عليه وسلم ذلك رياض الجنة. Nabi sallallahu alaihi wasallam chamou jardim do paraíso. Meus pesados irmãos, meus queridos papás, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam veio no hadith grande. Este hadith foi narrado por Imam Abu Daud no seu Sunan. Disse Irbad ibn Sariya. Irbad ibn Sariya é um dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disse radiyallahu anhu: wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maw'izatan. Dia estávamos sentados na mesquita. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez uma palestra. وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. Por causa dessas palestras, essa palestra que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fez, os nossos corações ficaram muito sentidos com esta palestra, até que os nossos olhos deitaram lágrima por causa dessa palestra. وذرفت منها العيون. Os nossos olhos deitaram lágrima por causa dessa palestra do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. Os sahaba do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perceberam que o Nabi sallallahu alaihi wasallam com essa palestra estava a se despedir. Disseram: Ya Rasulallah, essa palestra parece que estás a se despedir de nós. Nabi está a falar tchau, como falamos. Nabi está a se despedir. Ya Rasulallah, nos aconselha. Mensageiro de Allah, nos deixa um conselho. Já que estás a se despedir, nos deixa um conselho. Disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam: Naam. Essa era uma palestra que o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava a se despedir. Disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam: Usikum bittaqullah was-sami wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun wa fi riwaya 'abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ
وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. الحديث. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam deixou esses conselhos todos que nós acabamos de falar para os seus sahaba. Vamos parar em cada conselho do Nabi sallallahu alaihi wasallam bi'idhnillah. O primeiro conselho do Rasul sallallahu alaihi wasallam neste hadith, meus pesados irmãos, usikum bittaqwallah. Eu vos aconselho a temer Allah Jalla wa Ala. Eu vos aconselho a temer Allah subhanahu wa ta'ala. O primeiro conselho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para o seu ummah, não só para os sahaba, para todos aqueles que virão depois dos sahaba, usikum bittaqwallah. Eu vos aconselho a temer Allah Jalla wa Ala. Meus pesados irmãos, quem quer ser feliz, meus queridos irmãos, meus queridos papás, não, tem meus papás aqui, não, agora que eu fico. Meus queridos irmãos, meus queridos papás, quem quer ser feliz, felicidade neste dunya e no akhirah, alayhi bittaqullah. Deve temer Allah Jalla wa Ala. Não, estamos à procura de riqueza, acordamos de manhã, voltamos de noite, dia, vamos dormir, riqueza todos os dias, taqullah Jalla wa Ala. Teme Allah subhanahu wa ta'ala. Para os tulab al-ilm, aqueles que estão à procura de conhecimento, qual é o segredo para procurar ou para encontrar este conhecimento? Taqullah. Temor a Allah Jalla wa Ala. Aquele que tudo que ele faz não tem tranquilidade nas coisas que ele faz. Tudo que ele faz dá errado. Tudo que ele faz é difícil. Taqullah. Aquele que não faz filho, quer filho, taqullah Jalla wa Ala. تقوى الله جل وعلا مفتاح كل خير. كل من أبلغ صيغة العموم. كل خير. Todo bem no dunya e no akhira com temor a Allah Jalla wa Ala. Allahu Akbar. Allah Jalla wa Ala, meus irmãos, meus papás, não quer muito de nós. Só quer que nós tememos Allah Jalla wa Ala. O taqwa, meus pesados irmãos, meus queridos papás, tem muitas recompensas, wallah. Tem muitas vantagens de temer Allah Jalla wa Ala. Ter medo de Allah Jalla wa Ala, os ulama dizem, كل خوف يعني تفر منه إلا خوف الله جل وعلا تقرب إليه. الله أكبر. Todo medo, a pessoa quando tem medo de algo, a pessoa foge dele. Mas quando nós temos medo de Allah Jalla wa Ala, nós nos aproximamos de Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad, min fadail taqwa, dentre as vantagens do temor a Allah Jalla wa Ala, é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando subia no mimbar, quando queria fazer o khutbah, quando queria fazer o nikah, quando queria fazer palestra, começava إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando queria fazer uma palestra, quando queria fazer nikah, falava os ayat, os versículos que subhanahu wa ta'ala no Corão falou do taqwa, de temer Allah. O que é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam quer nos falar com isso? يقولون علماؤنا لتكون التقوى مستقرة في قلوبنا. Para que o taqwa esteja firme nos nossos corações. Para nós temer Allah Jalla wa Ala. O taqwa, meus pesados irmãos, é o conselho de Allah Jalla wa Ala nos primeiros povos e neste ummah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diz Allah Jalla wa Ala no Corão: وَلَقَدْ وَصَيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Por certo, Allah Jalla wa Ala aconselhou os povos passados, yani al-Yahud wa Nasara, os cristãos, os judeus que nos passaram antes de nós, e este povo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para temer Allah Jalla wa Ala. É conselho de Allah al-Jabbar, الذي يعلم السر وأخفى. Aquele que conhece o bom e o mal, aquele que conhece todas as coisas, nos aconselhou para temer Allah. Coisa grande, meus irmãos. Coisa grande. Dentre as vantagens deste taqwa
não é só que é conselho do Nabi sallallahu alaihi wasallam, não é conselho de Allah subhanahu wa ta'ala, mas também o taqwa é conselho do Nabi sallallahu alaihi wasallam. ما الدليل؟ هذا الحديث حديث العرباض أوصيكم بتقوى الله. الله أكبر. Este hadith é dalil, é prova que o taqwa é também conselho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Como disse Irbad, neste hadith, eles sentiram que o Nabi sallallahu alaihi wasallam está a se despedir. Ya Rasulullah, nos deixa alguns conselhos. O primeiro conselho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usik bitaqwallah. Eu vos aconselho a temer Allah jalla wa ala. Vos aconselho a temer Allah subhanahu wa ta'ala. Veio no outro hadith, narrado por Imam At-Tirmidhi, narrado por Imam At-Tirmidhi, من حديث جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل قال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت. Neste hadith, Nabi sallallahu alaihi wasallam nos aconselha: teme Allah onde quer que você esteja. Teme Allah subhanahu wa ta'ala في السر والعلن كما يقولون العلماء. No oculto, teme Allah Jalla wa ala. Ninguém está a te ver, Allah subhanahu wa ta'ala está a me ver. Allah Jalla wa ala está a me ver. Onde tem pessoa, teme Allah subhanahu wa ta'ala. Tem que ter medo de Allah Jalla wa ala. Meus prezados irmãos, meus queridos papais, dentre as vantagens deste temor a Allah subhanahu wa ta'ala é que Allah Jalla wa ala vai pôr para esta pessoa que teme a Ele, que tem medo de Allah Jalla wa ala, todas as coisas fechadas, Allah Jalla wa ala vai abrir para ele. Isso só basta? Não. Allah Jalla wa ala disse, e vai lhe dar riqueza onde menos ele espera. Allahu Akbar. Disse Allah subhanahu wa ta'ala no Quran في شأن التقوى ومن يتق الله يجعل له من ومن يتق الله ماذا يا شيخ؟ نعم ومن يتق الله يجعل له مخرجا. نعم هذه جزاكم الله خير. ايش تكواي؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Aquele que temer Allah Jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala vai lhe pôr para toda coisa fechada uma porta, uma saída. Disse o nosso Sheikh Abdul Rahman al-Sa'di no tafsir deste aya: يجعل لكل عسير يسير. Allah Jalla wa ala vai fazer todas as coisas difíceis na vida dele serem fáceis. Allahu Akbar. Por causa do taqwa. Por causa do temer de Allah Jalla wa ala. هذا فحسب لا ورب الكعبة ويرزقه من حيث لا يحتسب. E Allah Jalla wa ala vai lhe enriquecer por onde menos ele esperava. نعم. الذي مثل هذه الآيات يوسف عليه السلام. Yusuf عليه السلام, meus queridos irmãos, meus queridos papás, os seus irmãos se juntaram para lhe vender como escravo. Lhe venderam como escravo. Lhe meteram no poço primeiro. Lhe meteram no buraco, no poço. Lhe tiraram deste buraco, deste poço, lhe venderam como escravo. بثمن بخس. Lhe venderam como escravo, trabalhou como escravo. Yusuf alayhi salam era muito bonito, alayhi salatu wassalam. Sua patroa queria se envolver com ele. Na casa que estava a trabalhar como escravo, sua patroa queria lhe seduzir para se envolver com ele. Temeu Allah Jalla wa ala. Temeu Allah subhanahu wa ta'ala. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Yusuf alayhi salam temeu Allah Jalla wa ala. Ma'adh Allah, temeu Allah subhanahu wa ta'ala. Preferiu a cadeia do que se envolver com a patroa por temor a Allah Jalla wa ala. Temeu Allah subhanahu wa ta'ala. No final da sua história, Yusuf alayhi salam concluiu a história dele. Do poço até no trono. Não. Quando estavam a lhe meter como rei do Egito, tinham que chamar essa senhora para vir testemunhar contra ou a favor dele. Para falar se ele é boa pessoa para ser nosso rei ou não. Essa senhora disse: Wallahi, eu não conheci nada de mal nele. Por temor a Allah Jalla wa ala. Allahu Akbar. Quando seus irmãos entraram, depois da história toda, os seus irmãos entraram, fizeram sujud em frente dele, Allahu Akbar, por temor a Allah Jalla wa ala. Yusuf alayhi salam concluiu a história dele em duas palavras só. Duas palavras.
قال أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر. الله أكبر الله أكبر. إنه من يتقي ويصبر إن الله لا يضيع أجر المحسنين. الله أكبر. Eu sou Yusuf e Allah subhanahu wa ta'ala قد من الله علينا. Allah Jalla wa Ala nos deu tudo isso que você está a ver, de dinheiro, de reinado, de mulk, por ser aquele que ter medo de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele que ter medo de Allah e for paciente, فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala não priva a recompensa dos benfeitores. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Estava na cadeia, meus irmãos. Não tinha como, não sabia quando é que vai sair. Allah Jalla wa Ala جعل له مخرجا. هذا فحسب رزقه من حيث ما احتسب. Allah Jalla wa Ala lhe deu riqueza, ele não esperava que será Allah, rei do Egito. Eu sou pobre, meu pai é daquela qaria, الربيعة. Você é rei do Egito? Não. من يتق الله ويصبر. Por temor a Allah Jalla wa Ala, meus pesados irmãos. من فضائل التقوى, dentre as vantagens do temor a Allah Jalla wa Ala, أن من تقى الله سبحانه وتعالى هو مفلح. Aquele que teme Allah Jalla wa Ala é feliz. ورب الكعبة é feliz. Allah Jalla wa Ala disse no Coran: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الله أكبر. لعلكم تفلحون واتقوا الله لعلكم تفلحون. Neste ayah Allah Jalla wa Ala diz: oh, vocês que acreditaram em Allah, nos seus livros, nos seus mensageiros, isbiru, tenham paciência. Wasabiru, yani fazem esforço para vocês terem paciência, como يقولون علماء التفسير. Wasabiru, fazem esforço para vocês terem paciência. Warabitu, apertem esta paciência de Allah Jalla wa Ala. Lazimu هذا الصبر. يعني tenham sempre paciência e fazem esforço para terem paciência. Wattaqullah, e tenham medo de Allah Jalla wa Ala. وبعد لعلكم تفلحون, se vocês querem ser vitoriosos, se vocês querem ser felizes. A felicidade é com temor a Allah Jalla wa Ala. Allahu Akbar. ومن فضائل التقوى أن الله جل وعلا يعلم من تقاه. Allah subhanahu wa ta'ala dá conhecimento, esse é para os tulab al-ilm, como falamos. Allah Jalla wa Ala dá conhecimento àquele que tem medo de Allah subhanahu wa ta'ala. Diz Allah subhanahu wa ta'ala no Coran: فاتقوا الله فيعلمكم الله. الآية. Teme Allah Jalla wa Ala, Allah subhanahu wa ta'ala vai vos ensinar o seu conhecimento. Allahu Akbar. Temer Allah Jalla wa Ala, Allah subhanahu wa ta'ala vai nos dar conhecimento, subhanallah. Vai nos dar riqueza, como vimos. Vai deixar todas as nossas coisas fáceis, como vimos. ومن فضائل التقوى, dentre as vantagens do taqwa, é que aquele que teme Allah Jalla wa Ala, Allah subhanahu wa ta'ala lhe dá o discernimento. Yani al-furqan, de discernir o bem e o mal. Yani discernimento quer dizer de separar o bem e o mal. Esse é bem, vou seguir, esse é mal, vou afastar. Esse é mal, vou afastar, esse é bem, vou seguir. Al-Furqan. Como Allah subhanahu wa ta'ala falou no Coran: Naam. O taqwa tem muitas vantagens, meus pesados irmãos. من أعظم العبادات التي نفعل في ديننا هذا الإسلام الصيام. ما غرض الصيام؟ لعلكم تتقون. الله أكبر. Dentre as grandes adorações que nós fazemos no nosso din, que os muçulmanos ficam todos contentes, mashallah, o Ramadão está a vir, temos que nos preparar para fazer jejum. Qual é que é o objetivo do jejum? É para temer Allah Jalla wa Ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
لعلكم تتقون. Para vocês temerem Allah Jalla wa Ala. Como disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam no hadith, as-sawmu junnah, yani wiqaya. Disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junnah, o siyam é uma barreira de quê? De temer Allah subhanahu wa ta'ala. Quer ver haram? Lá, eu estou de jejum. Quer falar haram? Lá, eu estou de jejum. Quer fazer uma coisa haram? Lá, eu estou de jejum. Allahu Akbar. Devemos temer Allah Jalla wa Ala, meus irmãos, meus queridos papás. طيب نقرر في محاضرتنا هذا التقوى ولقد رأينا فضائل التقوى الكثيرة ما لا تحصى. ما هذه التقوى؟ Falamos nessa nossa palestra, meus irmãos, o taqwa. Falamos das vantagens do taqwa, de temor a Allah. Vimos que quem quer rizq tem que temer Allah. Quem quer boa vida tem que temer Allah. Quem quer conhecimento tem que temer Allah. Quem quer al-Furqan tem que temer Allah. O que é este taqwa? Ter medo de Allah subhanahu wa ta'ala, pronto? Lá. O taqwa فعل المأمور وترك المحظور. انتهى. O temor a Allah Jalla wa Ala, فعل المأمور, fazer aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou fazer. وترك المحظور, e deixar de fazer aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu fazer. Este é que é temer Allah. Quem faz as coisas que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou, deixa de fazer as coisas que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu, este é temente. هذا التقي لله سبحانه وتعالى. este temente Allah subhanahu, este medo de Allah جل وعلا. طيب لاحظوا, أعظم المأمور التوحيد وأعظم المحظور الشرك. A maior coisa que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou, meus queridos irmãos, meus queridos papás, é o tawhid de Allah subhanahu wa ta'ala. Unificar Allah jalla wa ala fi kulli naw'in min anwa'i al-ibada. Em todo tipo de adoração devemos adorar simplesmente Allah jalla wa ala. A dua, fazer súplica, devemos simplesmente fazer súplica, pedir a Allah subhanahu wa ta'ala. A tawakkul, confiar, extrema confiança, porque fulano é que vai me dar a manga grande, eu estou confiando nele. Lá, Allah jalla wa ala. A tawakkul, o dhabh, quem quer degolar um animal deve degolar por Allah subhanahu wa ta'ala. Deve degolar por Allah jalla wa ala. A tawhid, ifradullah bil ibada, unificar Allah subhanahu wa ta'ala em todo tipo de adoração. Subhanallah. Queremos fazer dua, simplesmente Allah. Queremos confiar simplesmente Allah jalla wa ala. Queremos pedir socorro, pedir ajuda, al-isti'ana, wal-isti'aza, wal-istighatha lillahi rabbil alamin. Tudo isso devemos unificar Allah jalla wa ala. Devemos unificar Allah subhanahu wa ta'ala. No dua, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَقَالَ رَبُّكُمْ udu'uni astajib lakum. Disse o vosso Senhor, Allahu Akbar, adafana ilayhi subhanahu wa ta'ala. Disse o vosso Senhor: me peçam a mim, eu vou vos dar. Esse é no dua. Aquele que chama outros seres fora de Allah, jinn, marabu, caramoco, fora de Allah jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَرَبُّ الَّذِي قَالَ أَسْتَجِبْ لَكُمْ خَيْرٌ أَمِ الَّذِي قَالَ اللَّهُ جَلَّ وَعَلَى مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَكُمْ. الله أكبر. Allah subhanahu wa ta'ala no primeiro ayah disse: peçam a mim, eu vou vos dar. Allah jalla wa ala disse: وَمَنْ أَضَلُّ, a pessoa mais desviada, مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ, é aquele que pede fora de Allah subhanahu wa ta'ala. Jinn, fora de Allah. Wali, fora de Allah. Awliyaullah, fora de Allah jalla wa ala, min dunillah. Nabi Muhammad, min dunillah. Isa alayhi salam, min dunillah. Musa, Ibrahim, min dunillah. Fora de Allah jalla wa ala. Man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Allahu akbar.
Aqueles que não vão lhe responder até no Yom al-Qiyamah. هذه ماذا؟ كناية عن البعد أو الأبد. Nunca vão lhe responder. Não vão lhe responder no Yom al-Qiyamah, como Allah subhanahu wa ta'ala. Nunca vão lhe responder. Será que vamos pedir naquele que disse o vosso Senhor, me peçam a mim, eu vou vos dar? Ou aquele que Allah subhanahu wa ta'ala disse, primeiramente, é a mais desviada das pessoas, depois, man la yastajib lakum. Aqueles que estão a chamar fora de Allah Jalla wa Ala nunca vão vos responder. La hum awliya'ullahi salihun min dunillah. Allah. Eles são salihun, são vitoriosos, são virtuosos, mashallah, eles fazem muito ibadat min dunillah. Allah Jalla wa Ala diz no Coran, ya ikhwat al-fudala, ya aba, inna alladhina tad'una min dunihi aw min dunillah ibadun amthalukum. Allahu akbar. Aqui está chamar fora de Allah subhanahu wa ta'ala, min dunillah al-awliya, min dunillah al-anbiya, min dunillah al-ulama, min dunillah al-shuyukh, min dunillah al-jan, min dunillah. Fora de Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadun amthalukum. São criaturas como vocês. Allahu akbar. Man al-qa'il, al-jabbar, al-hayy alladhi la yamut. São servos como vocês. Têm fome como vocês têm fome. Têm sede como vocês têm sede. Precisam de ir à casa de banho como nós precisamos. Têm necessidade como nós temos necessidade. Ibadun amthalukum. São servos, são criaturas como nós. Não têm superioridade. Wa Rabbil Kaaba. Não são mais que nós. Fimada. Em quê? Não são mais que nós, wallahi. São al-mithliya. Igualdade. São iguais como vocês. Têm fome como vocês têm. Andam como vocês andam aqui. E Allah Jalla wa Ala khair am hada. Allah Jalla wa Ala diz, Laysa kamithlihi shay. Allahu Akbar. Allah Jalla wa Ala disse, nada é igual a Allah Jalla wa Ala. Mas, min dunillah, al-ulama, al-awliya, al-shuyukh, al-jan, ibadun amthalukum. São servos como vocês são. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, aquele que unificar Allah Jalla wa Ala no dua, man kana lillahi muwahidan, kana iyan hakada. لأن التقوى فعل المأمور وترك المحظور وأعظم المأمورات التوحيد وأعظم المحظورات الشرك في الله. Aquele que temer Allah, aquele que for muwahid, que se apegar no tawhid de Allah, praticar o tawhid de Allah subhanahu wa ta'ala, afastar o shirk de Allah na adoração subhanahu wa ta'ala, temente Allah subhanahu wa ta'ala. Porque falamos que o temor é fazer aquilo que Allah ordenou fazer, deixar de fazer aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu fazer. E a coisa maior que Allah ordenou é o tawhid. A coisa pior que Allah subhanahu wa ta'ala proibiu é o shirk. Allahu Akbar. No tawakkul, confiar. A confiança plena, total, deve ser Allah subhanahu wa ta'ala. لا مربوط، لا شيوخ، لا أولياء، لا العلماء. عباد أمثالكم. São servos como vocês são. Não. Confiar. Não. Quem vai me dar pedra de 20, de 1000, wallahu ala kulli shay'in qadir. Quem vai me dar essa pedra é Allah Jalla wa Ala. Não é jinn, não é marabu, não é fulano, lá, wallah. Se confiar que o fulano é que vai me dar essa pedra, shirk. Taraktuhu wa shirkahu. Allah Jalla wa Ala vai te deixar com o shirk. Subhanallah. Para nós confiar numa pessoa, esta pessoa tem que ter 3 condições. Hayyun, hadirun, qadirun. Vamos confiar nele. Tem que estar vivo. Tem que estar presente. Tem que ter capacidade para nos dar aquilo que nós precisamos. Vivo. Não podemos confiar no Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Porque não está vivo. Não podemos confiar no Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam porque não está hadir, não está presente aqui entre nós. Não podemos confiar no Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam porque o Nabi sallallahu alaihi wasallam está morto. Allahu Akbar. A confiança total, Allah Jalla wa Ala que vai te dar filhos bons, Allah Jalla wa Ala que vai te dar. Wallahi, meus pesados irmãos, meus queridos papás, se nós pensar bem de Allah Jalla wa Ala, Allah Jalla wa Ala vai nos dar. Bil-Kaaba, Allah Jalla wa Ala vai nos dar. Subhanahu wa ta'ala nos chamou no hadith Qudsi. Ya ibadi, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid sa'aluni a'taytu kulla insanin mas'alatahu wa yanqusu dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Subhana ma a'zam. Allahu akbar. Allah Jalla wa Ala disse neste hadith: Ya ibadi, oh meus servos. Allah Jalla wa Ala nos chamou: oh meus servos, oh meus prezados servos, oh meus queridos servos. Law anna awwalakum, se primeiro os primeiros de vocês, wa akhirakum, os últimos de vocês, wa insakum, os humanos, jin, marabu, Allah humano. Auliya estão lá os humanos. Anbiya estão lá os humanos. Wa insakum. Wa jinnakum. Os jin. Allahu Akbar. Vamos pedir no jin. Allah Jalla wa Ala falou esse hadith assim. Wa jinnakum. Qamu fi sa'idin wahid. Todos esses, o primeiro, os últimos, o gênio, os humanos, em um lugar só. Vão para o dunya todo. Em um lugar, fi sa'idin wahid. Em um só lugar. Sa'aluni. Todos eles vão levantar mão para me pedir. Ta'aqub في اللغة العربية. فأعطيت كل إنسان مسألته. Eu vou dar tudo aquilo que eles pedirem. ولا ينقص ذلك مما عندي. Se eu dar tudo aquilo que eles pediram, isso não diminui naquilo que eu tenho. Allahu Akbar. Allah. وما ذلك على الله بعزيز. Wallahi, não é grande. Tua necessidade não é maior que Allah Jalla wa Ala. Wallahi, aquilo que tu queres, meu irmão, meu querido papá, não é maior que Allah. Peça Allah Jalla wa Ala, Allah vai te dar. Peça Allah, pede Allah. Wallahi, o jin, Abu, Auliya, todos eles não vão te dar nada. O Rabb al-Kaaba, que disse Allah, la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Que disse Allah, não é? Que disse Allah Jalla wa Ala. Não vão te dar nada. O Rabb al-Kaaba. الذبح من أنواع العبادة. الذبح. Degolar um animal, cabrito, galinha, devemos degolar para Allah Jalla wa Ala. Não podemos degolar para sheikh. Não podemos degolar para awliya, anbiya, wa ghayruhum min as-salihin. La, lillahi rabbil alamin. Se queremos matar um animal, devemos matar por Allah subhanahu wa ta'ala. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله. لام التخصيص، لله، خاصة لله جل وعلا، لله رب العالمين، لا شريك له. قل إن صلاتي، a nossas orações، ونسكي، نعم نسك هنا الذبح، يعني أنواع العبادات أو الذبح. degolar, يعني quer degolar um animal. ومحياي, minha vida. ومماتي, minha morte. لله رب العالمين. É de Allah subhanahu wa ta'ala, unicamente de Allah Jalla wa Ala. Para nós sermos temente Allah Jalla wa Ala, meus queridos irmãos, meus queridos papás, devemos ser para Allah subhanahu wa ta'ala muwahidun. Se apegar no tawhid de Allah Jalla wa Ala. وضد التوحيد الشرك. O contrário do tawhid é o shirk na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. كفى بالشرك ذنبا أن الله جل وعلا سماه أكبر الظلم على الإطلاق. O shirk, meus pesados irmãos,
na adoração de Allah, associar Allah Jalla wa Ala na sua adoração, meus irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala chamou no Coran, é a maior injustiça que a pessoa pode cometer. Vais cometer aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala chamou que é a maior injustiça? Allah Jalla wa Ala, teu Senhor, chamou maior injustiça. Disse Luqman al-Hakim: Ya bunay, la tushrik billah, inna ash-shirka la dhulmun azim. Oh meu filho, não associe Allah subhanahu wa ta'ala na sua adoração. Por ser associação a Allah, o shirk, la dhulmun azim. Allahu Akbar. É a maior injustiça que a pessoa pode cometer. Meus queridos papais, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam. Khalilullah alayhi salatu salam. أثنى الله جل وعلا على إبراهيم ما أثنى هكذا كما أثنى عليه الصلاة والسلام. Allah subhanahu wa ta'ala elogiou Ibrahim alayhi salam no Coran. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala não elogiou outro profeta como elogiou Ibrahim alayhi salam. Falou boas palavras de Ibrahim, não falou assim do profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وسماه وحده أمة إن إبراهيم كان أمة جماعة من الناس وحده. إبراهيم عليه السلام قانتا لله وما كان من المشركين، يعني كان من الموحدين. أبو الأنبياء عليه الصلاة والسلام، أبو الموحدين إبراهيم عليه السلام. الله أكبر. Mas o que Ibrahim عليه السلام, esse que Allah subhanahu wa ta'ala falou tudo isso dele, falou: رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الله أكبر. Ibrahim عليه السلام não tem medo de shirk. Ibrahim? Não, Ibrahim عليه السلام. وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Oh Allah, nos afasta, eu e a minha família, para nós não adorar a estátua. Allahu Akbar. Ibrahim عليه السلام. O perigo do shirk, meus pesados irmãos, meus queridos papais, Allah Jalla wa Ala perdoa todos os pecados, se Ele quiser, Altíssimo seja. Allah Jalla wa Ala não perdoa o shirk. Subhanallah. Allah Jalla wa Ala não perdoa o shirk. Allah Jalla wa Ala diz: Inna Allah yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Al-aya. هكذا يا شيخنا. أحسن شيخنا، بارك الله فيك. إن الله لا يغفر أن يشرك به. بارك الله فيك يا شيخنا. خير. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله لا يغفر أن يشرك به. الله جل وعلا لا يغفر إشراكا، أن يشرك مصدر المؤول إشراكا. الله جل وعلا não perdoa nenhum shirk. Quem é aquele que fazer shirk na adoração de Allah, morrer neste caminho, محله النار ومأواه النار. الله أكبر. O seu lugar é Jahannam. أعوذ بالله. Ikhwan, não é palavra de um menino, mashallah, saiu da Saudia para vir aqui falar lá. Palavra de Allah Jalla wa Ala wa Rabbil Kaaba. É palavra de Allah subhanahu wa ta'ala, meus pesados irmãos, meus queridos papás. Allah Jalla wa Ala não perdoa o shirk. Dentre o perigo do shirk, Allahu Akbar. Falamos de Ibrahim alayhi salam, que teve medo do shirk. Agora vamos falar do profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Khalilullah sallallahu alayhi wa sallam. غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر صلى الله عليه وسلم. Aquele que Allah subhanahu wa ta'ala perdoou os seus pecados vindouros, os pecados passados, Allah perdoou. Tudo que ele fez depois, perdoou. O primeiro que vai entrar no Jannah, sallallahu alayhi wa sallam. Afdalu khalqillahi ajma'ina. A melhor criatura de Allah é o profeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Allah Jalla wa Ala que lhe deu tudo isso. Mas Allah subhanahu wa ta'ala lhe avisou. Allahu Akbar. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ ليحبطن عملك هذا فحسب
ولا تكونن من الخاسرين. الله أكبر. محمد، نعم محمد صلى الله عليه وسلم. ما بالنا نحن قوم مساكين فقراء إلى الله. O que vamos falar nós, meus irmãos? Allah Jalla wa Ala disse: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ, foi revelado a ti, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, e também como revelamos nos Anbiya, Ibrahim, Musa, Isa, todos os Anbiya que passaram antes de ti. لَإِنْ أَشْرَكْتَ, se por acaso fazer shirk na adoração de Allah, لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Allah Akbar. Allah Jalla wa Ala vai estragar todas as tuas ações. Fez Hajj 20 vezes maqbul, com shirk billah batil. Fez Hajj, mashallah, 20 vezes. Allah recebeu o Hajj dele bem. Se fazer só shirk na adoração de Allah, falar só ya Nabiyullah, madad, shirk batil. Allahu Akbar. Se fazer só shirk na adoração de Allah, todo ele batil. É só isso? Lá. وَلَا تَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Allahu Akbar. E vai ser dentre os desviados. Vai ser dentre os perdidos. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Jalla wa Ala lhe disse: vai ser dos perdidos. Allah. Ma baluna nahnu. O que vamos falar nós, meus irmãos, meus queridos papás? Devemos nos apegar ao tawhid de Allah subhanahu wa ta'ala, para nós sermos dos tementes a Allah subhanahu wa ta'ala. E devemos afastar o shirk na adoração de Allah Jalla wa Ala. Wallahi, o shirk não nos leva a lado nenhum, meus irmãos. Wallahi batil, wallahi. Não vai te beneficiar, meu irmão. Fazer shirk na adoração de Allah para ter camanga, para ter muitos clientes, para ter isso, para ter riqueza, para ter boa vida, não vai te beneficiar, wallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Nabi Muhammad alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. O umma, a nação toda, se juntar para te fazer um bem, não vão te dar esse bem, não vão conseguir te fazer esse bem, excepto Allah subhanahu wa ta'ala escreveu que esse bem vai te atingir. ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Nabi Muhammad disse: se por acaso a nação toda se juntar para te fazer o mal, não vão conseguir te fazer nenhum mal. Allahu Akbar. ماذا من تخاف أخي؟ تخاف ايش يعني؟ تخاف ليه يعني؟ ليه؟ Por que temos medo, meus irmãos? Nabi Muhammad é que disse: a pessoa não vai conseguir te fazer nenhum bem, só se Allah subhanahu wa ta'ala escreveu esse bem para ti. As pessoas não vão conseguir te fazer nenhum mal, só se Allah subhanahu wa ta'ala escreveu esse mal para te atingir. Ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir la yanfa wa la yadur, la yanfa wa la yadur. Não prejudica, não beneficia o Rabb al-Kaaba. Devemos nos afastar disso, meus irmãos, se queremos boa vida. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala te criou, meu irmão. Temos que agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, meus irmãos. Aqueles que fazem shirk na adoração de Allah, yadhununna fillahi yanidhunna saw. Pensam em Allah subhanahu wa ta'ala, têm mal pensamento com Allah. Temos que ter medo de Allah Jalla wa Ala. Man yattaqi wa yasbir, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Quem tem medo de Allah e for paciente por Allah, Allah subhanahu wa ta'ala não vai privar a recompensa dele. Wallahi, Allah Jalla wa Ala vai lhe dar. Vai lhe chegar o Rabb al-Kaaba. Vai lhe chegar, meus irmãos. Esta é a primeira mas'ala neste hadith. Hadith Irbad. Não. Disse o Nabi sallallahu alaihi wasallam: usiku bittaqullah was-sami wa ta'a. Este mas'ala do sami wa ta'a, ouvir e obedecer os líderes muçulmanos. نعم شيخنا فكرة بقي للأذان. نعم
Allah barik fik. Ouvir e obedecer os líderes muçulmanos. O musiba que nós estamos com ele, principalmente essa nossa era, depois da era de nossos ulama, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Albani, e Sheikh Uthaymin, rahimahumullah rahmatan wasi'a, é não ouvir e obedecer os líderes muçulmanos. É o grande musiba que nós estamos com ele. Allah Jalla wa Ala no Corão disse: Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Allah Jalla wa Ala, esta é a ordem de Allah. Wallahi, não é minha palavra. A ordem de Allah Jalla wa Ala. Obedecem a Allah, obedecem ao mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam e obedecem os líderes muçulmanos. Wa ulil amri minkum. Obedecer os líderes muçulmanos. Dizem os nossos ulama: Al-muti'una fi shari'a sittatu asnaf. Aqueles que nós vamos obedecer no Sharia são 6 categorias, 6 tipos. Allah, Rasulullah, Wulatul Umur. الدليل ها هنا هذا هو. ولاة الأمور، الابن لأبيه، الزوجة لزوجها، والعبد لسيده. 6 أصناف. Essas 6 categorias é que nós temos que obedecer na Sharia. Allah, primeiro lugar. Depois o mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wasallam, segundo lugar. Depois os líderes muçulmanos, terceiro lugar. Depois o filho para o seu pai, quarto lugar. Depois a esposa para o seu marido, quinto lugar. O sexto lugar, o escravo para o seu senhor, sexto lugar. 6. Dizem os nossos ulama: Ta'atullahi wa ta'atu rasulihi ta'atu mutlaqa. Obedecer a Allah e obedecer o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam é uma obediência que não tem limite, não tem. Allah falou, temos que falar, temos que fazer. Allah Jalla wa Ala disse para deixar o shirk, temos que deixar o shirk. Não, na minha cultura, lá, tem que deixar o shirk. Allah Jalla wa Ala nos ordenou com tawhid, temos que fazer o tawhid. Allah Jalla wa Ala nos ordenou fazer algo, não vamos procurar o que a nossa tribo fala sobre isso. O profeta de Allah sallallahu alaihi wasallam falou algo, nós temos que fazer. Ta'atu mutlaqa, yani ta'a, obediência sem barreira. Não. Al-asnaf al-mutabaqiya, ta'atu muqayyada. O grupo que ficou, as categorias que ficaram, as 4 categorias, yani os governantes muçulmanos, o filho para o seu pai, a esposa para o seu marido, o escravo para o seu senhor, é uma obediência que tem barreira. Qual é esta barreira? ما هذه التقييد بطاعة الله. Vamos obedecer esses 4 na obediência de Allah, mensageiro. Na obediência de Allah subhanahu wa ta'ala e seu mensageiro. É isso que vamos falar no próximo domingo, bi'idhnillah. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من الموحدين حقا ومن أهل السنة حقا وعمتنا عليهما يا أرحم الراحمين اللهم كل مريض يشكو إليك مرضه فبدله صحة اللهم كل فقير يشكو إليك فقره فبدله غنى اللهم كل مغموم يشكو إليك همه فبدله طمأنينة يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم وما ذلك عليك بعزيز أنت القائل وقال ربكم ادعون استجب لكم فما استكبرنا في عبادتك يا أرحم الراحمين اللهم ردنا إليك ردا جميلا اللهم ردنا إلى كتابك ردا جميلا اللهم ردنا إلى سنة نبيك ردا جميلا وأمتنا عليهما يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.